Видза оланныд, кыдзи пыр тайӧ здукъясӧ ті видзӧданныд «Талун» программа. Студияын Анастасия Тюрнай. Выпускын сӧмын медшӧрыс. Выль вося козин. Можно решать все вопросы, и там, находясь в любой точке, вот, района. Кӧрткерӧсын быдлаын эм сотовӧй йитӧд. 5 километра кузьта. Здесь он будет интересен и с точки зрения краеведения, и с точки зрения экологического просвещения. Раиса Сметанина нима стадионын восьтісны эко-ордым. Став мытшӧд эз вен. В воду летел уже практически немножко потерявшись, наверное, в пространстве. Комиысь атлет век жӧ шедӧдіс ниндзя ним. Правительство торъя службаяс дӧзьӧритысьяслы колӧ вӧчны ставсӧ, мед республика чорыда сулаліс кок вылас. Та йылысь регионса юралысь висьталіс Выль во водзын терроризмкӧд тышкасян комиссия дырйи. Ковмас тайӧ лунъясӧ вичтысьны, чорыдджыка дӧзьӧритны объектъяс. Ставлы колӧ лоны дасьӧн. Внимание, на это обращает внимание уже. Впереди традиционно новогодние рождественские праздники. В этой части, я думаю, что все указания, необходимые по своим линиям и ведомствам, вы дали. И в этой части подготовка и проведение не случайно на сегодняшний день сегодня стоит в повестке рассмотрения нашей комиссии. Прошу взять все вопросы, которые касаются непосредственно в целом ситуации, связанной с безопасностью в регионе, по своим направлениям под жесткий контроль. Пасъям, Выль вося гажъяс мунасны 150-лаын и пырӧдчасны 60 сюрс морт. Общественнӧй порядок дӧзьӧритӧмӧ кӧсйӧны кыскыны 700 мортӧс. Тайӧ пытшкӧс делӧяс министерствоын уджалысьяс. Отсӧг вылӧ корасны и Росгвардия да асшӧр овмӧсъяс. Кӧрткерӧс районса олысьяс ӧні мытшӧдтӧг вермасны йитчыны телепон пыр. Юрсиктса бурдӧдчанінлӧн вевт вылын сотовӧй оператор сувтӧдіс вышка. И ӧні сідз шусяна еджыд инъяс карта вылын бырӧдісны. Неважӧн на Кӧрткерӧсса Сангородокын мобильнӧй телепон пыр звӧнитны эз вермыны. Передатчикъяслӧн сигналыс сэтчӧдз эз во. Республикаса уджтаслӧн мӧд тшупӧд серти тайӧ мытшӧдсӧ разисны. Жители республики. Районса олысьяс, миян абонентъяс, ёна вӧдитчӧны интернетӧн. Главная проблема Кӧрткерёса была этот... Кӧрткерӧс районлӧн медшӧр мытшӧдӧн пыр вӧлі омӧль йитӧд. Содтӧд вышка сувтӧдӧм тайӧ мытшӧдсӧ разис. Ӧні позьӧ быдласянь звӧнитны рӧдвужлы. Районын йитӧд бурмӧдісны зэв колана кадӧ. Кӧрткерӧсын ӧти банк кӧсйӧ пыртны аслас уджӧ выльтор. Регыд тані кутасны мынтысьны сӧмын картаяс отсӧгӧн. Мы хотим добиться того, чтобы деньги ушли. Медым эз ковмы нин вӧдитчыны ловъя сьӧмӧн. Медым ми вермим мынтысьны телепон да картаяс отсӧгӧн районлӧн быд пельӧссянь. Нимкодясьӧны талун и бурдӧдчанінын куйлысь нёрпалысьяс да найӧ, кодъяслы бур йитӧд медъёна колӧ. Можно также записаться сегодня к врачу. Позяс гижӧдчыны врачлӧн приём вылӧ веськыда гортсянь, ме ачым видлі. Колӧ пасйыны, республикаса веськӧдлан котыр бур йитӧд ладмӧдӧ быд ылыс районын сотовӧй операторъяс отсӧгӧн. До этого был Дона-Юль и Казлук. Таӧдз вӧлісны Казлук да Дона-Юль. Талун ми воим Кӧрткерӧсӧдз. Талун тані позьӧ звӧнитчыны телепонӧн да вӧдитчыны интернетӧн. Мӧд во кӧсйысисны Кӧрткерӧс районлы содтыны мобильнӧй йитӧдлысь ӧдсӧ. Елена Кононова, Максим Васильев, Дмитрий Ведерников, «Юрган» телеканал, Кӧрткерӧс. Январ медводдза лунсянь нин уджавтӧм пенсионеръяслӧн пенсияяс содасны 4% вылӧ. Шӧркодя сылӧн ыждаас лоӧ 18 039 шайт. Вермытӧмаяслӧн 11 115 шайт. Вердысь воштӧмаяслӧн 10 925 шайт. Пенсия кӧ ичӧтджык олан тшупӧдысь. Республикаса бюджетысь мынтӧны содтӧд сьӧм. Та могысь пенсионеръяслы колӧ шыӧдчыны йӧзлы отсӧг сёянінъяс сетанінъясӧ. Овны судзсяна сьӧмлӧн ыджтаас мӧд во вылӧ 10 192 шайт. Содтӧд шайтъяс сетасны 28 сюрс мортлы. Вермас лоны, вежсьӧмъяс инмасны локтан воӧ уджалысь пенсионеръяслы. Сейчас проиндексированная пенсия. Ӧні индексируйтӧм пенсия сетсьӧ мортӧс уволитӧм бӧрын куим тӧлысь мысти. И содтӧд сьӧм тайӧ куим тӧлысьыс оз сетны. А январ медводдза лунсянь сійӧ лоӧ. И налы, коді удж вылысь муніс тавося октябрь, ноябрь, декабрын. Мам капитал кузя программа нюжӧдӧма 2021-ӧд воӧдз. Сьӧм позяс вештыны детсад ветлӧмын. Куим арӧс тырӧм виччысьны оз ков и мынтысьны позяс быд кагаысь. 2017-ӧд вося январ медводдза лунсянь декабрӧдз «Отсавны кагалы» проект подулын республикаса олысьяс чукӧртісны 3 миллион шайт гӧгӧр. Воӧн отсалісны 10 кагалы. И налӧн лоис лача дзоньвидзалун вылӧ. Елена Кононова висьталас, код бӧрся ми видзӧдім во чӧж. Дариналы вӧлі сӧмын 2 тӧлысь, кор ме висьталім сы йылысь миян уджтасын. Дзолюклӧн зэв шоча паныдасьлысь генетическӧй висьӧм, сійӧ вермӧ овны сӧмын торъя бурдӧдан вӧлӧга сёйӧмӧн. Марафон дырйи чукӧртӧм сьӧм вылӧ ньӧбисны тайӧ сёянсӧ. Талун нывка семьяыскӧд олӧ Ижевскын, кӧні сылы тшӧтш висьмӧдӧны татшӧм вӧлӧгасӧ. Основное лечение — это специализированное, или как называем. Тайӧ торъя бурдӧдан сёян, сэтӧн абу глицин, татшӧмыс Россияын абу, эм сӧмын суйӧр сайын. Печораысь Карина Грицуклы водзынысь дырджык. Санкт-Петербургын вӧчисны химиотерапия. Арнас нывкалӧн дзоньвидзалуныс бурмис, врачьяс пасйисны ремиссия. Карина бергӧдчис гортас, талун сійӧ велӧдчӧ. Богдан Решетниковлысь чужӧм бӧрас казялісны, мый висьӧ тыыс да сёян горшыс. Сылы вӧчисны некымын операция. Шань сьӧлӧма йӧз отсӧгӧн бурдӧдчӧм вылӧ ветлісны тшӧтш Санкт-Петербургӧ. Талунсӧ Богдаша велӧдчӧ шуавны кывъяс да кыскасьны. Воркутаысь Юлияӧс Дмитрий Рогачёв нима Москваса шӧринын нимтісны легендарнӧйӧн крепыдлунысь. Остеосаркомакӧд тышкасигӧн сылы нуӧдісны химиотерапия да вӧчисны уна операция. Медым пыкӧсыс эз паськав, врачьяслы ковмис вундыны нывкалысь коксӧ да лядьвийлысӧ вежны эндопротез вылӧ. Неважӧн нывка бергӧдчис гортас. Сылы вӧчӧны иммунитет юнмӧдан терапия. Талун Юля дасьтысьӧ выпускнӧй экзаменъяс кежлӧ. Химиотерапия вӧчисны тшӧтш ичӧтик Софья Никитиналы. Арӧс джынъя кагалысь аддзисны лейкоз. Талун дзолюкӧс Санкт-Петербургын дасьтӧны лы сьӧм вежӧм кежлӧ. А со Благоевса Удораысь Павел Жучевлы трансплантация вӧчисны нин. Сылысь медикъяс майын на казялісны идиопатическӧй апластическӧй анемия, тайӧ вирлӧн сьӧкыд висьӧм. Талун Павел велӧдчӧ гортас. Но спортсмен оз вермы ворсны радейтана футболысь. Та пыдди сійӧ лыддьӧ рэп. Кывсӧ да шыладсӧ лӧсьӧдлӧ вокыс. Прости меня, мама, за все обиды, прости меня, мама, за всю причинённую боль. Прости меня, мама, за то, что не был сильным, но знай, мам, ради тебя я достану до звёзд. Эжваысь ичӧтик Юлик Разумова талун лолалӧ да сёйӧ торъя аппарат отсӧгӧн на. Но кутӧны лача, мый бурдӧдчӧм бӧрын найӧ оз ковмыны. Нӧшта ӧти дзолюк, Сыктывкарысь Дамир Атанасов, заводитіс бурдны. Кагук талун куйлӧ Санкт-Петербургын педиатрия университетын. Сылы пуктісны шунт. Выль во бӧрын кӧсйӧны тупкыны стомасӧ. Родион Небылицалы заводитісны вӧчны химиотерапия. Сы бӧрын бара на дзоньвидзалун туялӧм, а сэсся вермас лоны, мӧдӧдасны бурдӧдчыны Москваӧ. Шудаӧ помасис Наргиза Угановалӧн историяыс. Нывкалӧн сідз шусяна бобувлӧн синдром. Кор кучик дорас быд инмӧдчӧм сійӧ зэв ёна дойдӧ. Но сійӧ миян уджтаслӧн героиняӧн лоис мӧд помка вӧсна. Нывкалы, кодӧс бать-мамыс эновтісны чужӧм бӧрас, вӧлі зэв окота аддзыны шань радейтысь семья. Неважӧн Наргизалӧн кӧсйӧмыс збыльмис. Ухта карса медводдза номера больничаӧ вайисны выль оборудование. Ультразвуковӧй литотрипсия вӧчан аппарат заводитіс нин уджавны. Татшӧмъяссӧ жӧ вайисны нӧшта Эжва да Воркута. Сьӧмсӧ торйӧдіс республика. Агрегатъяс отсалӧны мездысьны вӧрӧгъясын изъясысь. Быд во татшӧм нёрпалӧмӧн медикъяс дорӧ шыӧдчӧны регионса 8000 гӧгӧр олысь. Америкаса врачьяс арталісны: литотрипсия, вӧрӧгын изъяс бурдӧдан мукӧд технологияысь 37 процент вылӧ донтӧмджык. Но медшӧр бурторйыс — оз ков вӧчны ыджыд операция. Пациент ёна оз доймав и венӧ висьӧмсӧ тӧдчымӧн ӧдйӧджыка. Это объёмные большие операции. Ыджыд операцияяс бӧрын, кор мортсӧ вундалӧны, сійӧ дырджык бурдӧдчӧ. Лун 10 колӧ, медым сӧмын ортса ранаас бурдіс, а пытшкӧсыс нӧшта дырджык. И збыль вылас тайӧ ыджыд буртор, кор ми вермам отсавны пациентлы операция вӧчтӧг. Висьысьлы тайӧ зэв тӧдчана. Операция дырйи, медым воӧдчыны вӧр киын изъяӧдз, врачлы лоӧ вундавны и кучик, и гос, и яйчик. Татшӧмтор бӧрын 3 тӧлысь чӧж оз позь ёна уджавны да пырӧдчыны спортӧ. Литотрипсия бӧрын пациентӧс выпишитӧны 3-4 лун мысти нин. Кор больничаын тӧдмалісны выль оборудование воӧм йылысь, пыр жӧ мӧдӧдісны велӧдчыны специалистӧс. Ӧні Анатолий Сенькин юксьӧ тӧдӧмлунъяснас уджъёртъясыскӧд. Если вот такой вот аппарат, он вводится в мочеточник, то есть в ту трубочку, которая идёт от почки до мочевого пузыря, и там как раз часто застревают камни. И они приводят к блокаде почки, в конце концов, к гибели почки. Чтобы не делать большой разрез, а иногда и практически очень трудно подойти к камню, вот это вот такой аппарат проводится, и там через него производится дробление этого камушка, и мелкими осколками потом вынимается. Коми Республикаса клиническӧй больничалӧн юӧр серти, урология юкӧнын куйлысь 60 пациентысь джынйыслы колӧ вӧчны литотрипсия. Ӧні татшӧм позянлун эм Эжва, Воркута да Ухтаса олысьяслӧн. Вӧркйысь изъяс весалӧм — тайӧ плановӧй операция, та понда таво найӧс оз нин вӧчны. Пациентъясӧс лэдзисны выль воасьны. Но Ухтаса генератор заводитас уджавны выль волӧн медводдза лунъяссянь нин. Светлана Некрасова, Мария Котцова, Иван Смирнов, «Юрган» телеканал, Ухта. А ӧні сувтлам, аддзысям реклама бӧрын. Кыдзи колӧ юклыны ёг, мед планета лоас сӧстӧмӧн. Татшӧм нима небӧг эм нин вузасянінъясын. Дасьтӧма сійӧс Сыктывкарса администрациялӧн грант вылӧ и йӧзӧдӧма сюрс да джын экземпляр. Типографияса дизайнеръяс дасьтісны и макет, артмис неыджыд петас, кӧні кокниа восьтӧма сьӧкыд темаяс. Мы ввели туда игры для закрепления материала. Ми пыртім сэтчӧ ворсӧмъяс. Небӧгыс кокниа лыддьыссьӧ, велӧдчыны позьӧ. Сэсся кага вермӧ мавтны контейнеръяс. И тайӧ отсалӧ челядьлы казьтывны мам-батьлы лӧп-ёг юкӧм йылысь. Локтан во заводитчигӧн нин нёль муниципалитетса велӧдчысьяслы тайӧ небӧгсӧ козьналасны экология урокъяс дырйи. Талун торйӧдлӧмӧн лӧп чукӧртӧны Сыктывкар, Сосногорск, Ухта да Кулӧмдінын. Сыктывдін районын котыртлісны экологическӧй во. Сигӧртісны. Раиса Сметанина нима стадион вылын восьтісны экологическӧй ордым. Сылӧн кузьтас 5 километра. Местасӧ бӧрйисны тӧдӧмӧн Вежа Юль заказникын. Сэні талун гӧрд небӧгӧ пыртӧм 30 сайӧ быдмӧг. Но ӧнӧдз та йылысь эз тӧдны ни спортсменъяс, ни лыжи радейтысьяс, висьталас Алёна Терентьева. Спортивнӧй да ӧтпырйӧ экологическӧй ордым вылын паныдалӧны пера-багатыр да ягморт. Коми легендаясын найӧ сулалӧны ӧта-мӧдлы паныд, но кыкнанныс паськыда тӧдсаӧсь. 5 метра ыджда пуысь фигураяс вӧчисны буретш тайӧ уджтас олӧмӧ пӧртігӧн. Тані жӧ коми орнамента стендъяс. Маршрутыс дзоньнас абу на дась, колӧ нӧшта сувтӧдны лабичьяс, пемӧсъяслысь скульптураяс да гӧрд небӧгӧ пыртӧм быдмӧгъяс йылысь табличкаяс. Здесь он будет интересен и с точки зрения... Маршрутыс лоас колана налы, коді кӧсйӧ унджык тӧдны аслас чужан му да экология йылысь. Бара жӧ спорт радейтысьясӧс позяс кыскыны и гожӧмнас котыртны экскурсияяс. Пӧртны олӧмӧ экология уджтас артмис йӧзкост бюджет отсӧгӧн. Ордым ладмӧдӧм вылӧ вичмӧдісны 400 сюрс шайт. Татшӧм неыджыд турмаршрутъяс сӧвмӧдӧмӧ Сыктывдінын кутчысисны куим во сайын. Эз весьшӧрӧ. Сӧмын таво татшӧм ордымъясті муніс сюрс сайӧ морт. На сегодняшний день у нас уже очень хорошо работают. Бура Озёлын уджалӧны, вӧзйӧны туристъяслы мӧс вӧра йӧв. Нювчимын восьтім маршрут, Ыбын кык во сайын, а таво со Придашын пӧртім олӧмӧ уджтас. Водзӧ кутам та серти уджавны. Выль экологическӧй ордым Раиса Сметанина нима стадион выльмӧдӧмлӧн юкӧн. Тані мӧвпалӧны содтыны спортсмен да болельщикъяслысь лыд. И лоас бур, ордйысьӧм бӧрын кӧ спортсменъяс шойччигмоз тӧдмаласны коми культура да вӧр-ва йылысь. Ыджыд дзоньтасьӧмыс заводитчас локтан воын. Медводз татчӧ нюжӧдасны биару. Чтоб мы автономно работали, практически не зависели. Медым ми вермим асьным кывкутны и шоныдысь, и пӧсь ваысь. Медым вермим коммунальнӧя могмӧдны содтӧд объектъяс, найӧ лоасны жӧ. Медым болельщикъяслы бурджык вӧлі, медым эз кынмыны. А нӧшта ордым вылын кутасны котыртны вӧр-ва видзан лагерьяс да школаса туялан шӧринъяс. Уджавны том войтыр кутасны регионса учёнӧйяслӧн юрнуӧдӧм улын. Ыджыд восьтӧмъяс налӧн ӧдвакӧ лоасны, но выльмӧдны регионса гӧрд небӧглысь листбокъяс найӧ вермасны. Алёна Терентьева, Виктория Палкина, Антон Ворожищев, «Юрган» телеканал, Сыктывдін район. Ухтаса техническӧй университет подулын мусир перъян юкӧнлы специалистъясӧс дасьтысь колледж дорын воссис бассейн. Лои стрӧитӧма сійӧ «Единая Россия» ютырлӧн федеральнӧй проект серти. Ванналӧн кузьтас 25 метра. Сменаӧ тані варччыны вермасны 36 морт. Бассейнын выль эмбур, выль ва сӧстӧммӧдан система, тренируйтчанін. Выль стрӧйба отсалас кад кежлӧ тупкыны дзоньталӧм вылӧ «Юность» бассейн. Это спортивный зал и фитнес-зал, тут всё вместе. Дальше сауна, которая находится внизу. Поэтому мы создаём все условия для рекордов. Те рекорды, которые будут биться именно здесь. Комплекс нимыс «Планета университет». Сэні мунісны нин медводдза ордйысьӧмъяс. Сыктывкарысь Иван Балясников вермис шедӧдны роч ниндзялысь ним. Тайӧ выль шоусӧ дасьтӧ медводдза канал. Медся вына да тэрыб ордйысьысьлы вичмас 5 миллион шайт. Венны став мытшӧдсӧ Комиысь атлет эз вермы, но ниндзялысь ним век жӧ шедӧдіс. И здесь я хотел просто побольше размаху взять и с размаху допрыгнуть до третьей тарелки. Но, как видно, я вот здесь задел головой и в воду летел уже практически, немножко потерявшись, наверное, в пространстве. Программалысь тайӧ юкӧнсӧ Сыктывкарысь Иван Балясников, гашкӧ, 100-ысь нин видліс. Ӧні сійӧ гӧгӧрвоӧ, кыдзи коліс вӧчны тайӧ трюксӧ. Абу легӧмӧн, а ньӧжйӧникӧн. И сӧмын кияслӧн вын отсӧгӧн. Но сэні, полоса вылын, дзик пыр гӧгӧрвоны тайӧс вывті сьӧкыд. Было так немножко, наверное, страшно выходить, ну, туда вот. Ме полі кодь петны полоса вылас. Быдлаын яръюгыд би, софитъясысь жар лоӧ. Сьӧлӧм заводитіс ёна тіпкыны. Чайті весиг, мый дзик нинӧм оз артмы. А кор ставыс заводитчис ӧддзи, и вермыны окота вӧлі. Лёгкӧй атлетика кузя федерацияын президент. Войвыв рытыввыв кытшса чемпион, тренер да спортсмен. Кор вӧзйисны петкӧдчыны уджтасын, дыр эз мӧвпав. Да и программалӧн редакторъяс пыр жӧ гӧгӧрвоисны: на водзын вына спортсмен. Кастинг Балясников кокньыда прӧйдитіс, кӧть петкӧдчисны миллион джын морт. Вӧлісны и олимпиадаса чемпионъяс, и вынаӧсь вына йӧз. Сэки гӧгӧрвоис, ордйысьӧмӧ пуктыны ковмас став вынсӧ. Обязательно каждый день мы тренировались. Во время сбора это было по две тренировки. Быд лун сборъяс дырйи миян вӧлі кык тренировкаӧн. Сэсся Сыктывкарын нин дасьтыси, ӧшӧді канат, содтӧд перекладинаяс, ставсӧ снимайті. Бӧрас видзӧді, кӧні мый эз артмы, а сэсся виччыси, кор корасны. Платформасянь платформаӧ чеччалӧм, самурайлӧн пос, фортуналӧн кӧлеса. Бӧрйысян тшупӧд дырйи Иван кокньыда веніс сьӧкыдлунъяс. Сійӧс весиг машинаӧн нимтісны. Он реально хорошо работает руками, удивительно для лёгкого атлета, потому что вроде бы, казалось бы, там работают только ноги, но нет, там работает всё тело, и он у подножья Малой горы. Давай поспорим, у меня нет сомнений, что он с первого раза заберётся. Знаешь почему? Он высокий парень. Нет, я вижу, нет, не высокий, только большой. Поэтому, потому что он может максимально разогнаться перед прыжком и забраться на Малую гору. Смотри! Итак, Иван Балясников с первой попытки покоряет наш отборочный тур. Я же говорил! Но татшӧм сьӧкыд полуфиналсӧ Иван эз виччысь. Вермӧм дорӧ туй потшисны НЛО тарелкаяс. Век жӧ шогсис Балясников эз дыр. Гӧгӧрвоис, вермыны вывті сьӧкыд. Уджтаслӧн историяын, а мунӧ сійӧ и Европаын, и Японияын, и Америкаын, сӧмын ӧти морт вермис шедӧдны медшӧр приз. Поначалу, наверное, был, расстроился. Медводз, дерт, шогӧ уси, кыдзи нӧ сійӧ менам эз артмы, а бӧрас мӧвпышті: сы мында уджалі, сы мында тшупӧд прӧйдиті, сы мында сьӧкыдлун вені. И ӧні меным зэв уна письмӧ воӧ, кӧні гижӧны, мый менам петкӧдчӧм бӧрын спортӧ пырӧдчӧны. Лоас-ӧ роч ниндзя шоулӧн вермысь, шуны сьӧкыд. Иван серти, вермас и не лоны. И тайӧ нӧшта на ышӧдӧ спортсменӧс. Иван дасьтысьӧ нин мӧд сезон кежлӧ. Надежда Бушенева, Таисия Жакова, Алексей Паршуков, «Юрган» телеканал. Вуктылса вуджанін вылӧ петысь руч сувтӧдіс машина, сэні вӧлі мунӧны челядя гозъя. Вӧрса гӧсть уськӧдчис фараясӧн югзьӧдӧм туй вылӧ, мыйысь вештияслы да ичӧтик нывкалы лоис нимкодь. Чайтӧм серти, гӧрд мича пемӧс сэтшӧма тшыгъяліс, мый весиг машинаысь эз тэрмась пышйыны. Ой, лиса, лиса, лиса. Лисичка! Смотри, лисичка, смотри, какая. Иди сюда, маленькая, смотри, какая прям к нам идёт, кушать просит. Нывка весиг кӧсйис ручӧс гӧститӧдны шоколадкаӧн, но гӧстья вӧлӧмкӧ вежавидзись, машина дорысь котраліс ӧтарӧ-мӧдарӧ. Медым вӧрзьӧдны водительлы, ковмис повзьӧдны пемӧсӧс гораа тіт эстӧмӧн. И тайӧ здук кежлӧ миян ставыс. Аддзысям аски.